Ӕппӕт хӕслӕвӕрдты сӕрты ахизын ӕмӕ фӕуӕлахиз уӕвын, уый йӕ къухы бафтдзӕн ӕрмӕст ӕнгомӕй чи архайы, ахӕм командӕйӕн. Кудзойты Расулы проект ӕххуыс кӕны фӕсивӕдӕн размӕ тырнындзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад зӕрдӕты гуырын кӕнынӕн. Ерыстӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ноджы ма гӕпп кӕнӕн стыр дзӕбуг, пресс ӕмӕ логикӕимӕ баст хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 13 къӕпхӕны. Цыколайы Уӕлахизы парчы ӕрӕмбырд сты ныфсхаст, арӕхстджын ӕмӕ зонындзинӕдтӕм чи тырны, ахӕм фӕсивӕд ӕгас районӕй. Сӕ алкӕй дӕр фӕнды фӕуӕлахиз уӕвын. Сӕрӕнӕй хизынц цӕлхдурты сӕрты. Зӕгъӕм, машинӕйы цалхимӕ азгъорын. Архайджытӕ фӕлварынц сӕ фӕразондзинад, цӕмӕй дистанци ӕппӕты фыццаг ацӕуой. Есть все шансы при, должной, при должном упорстве. У нас есть все. У нас и интеллектуально, и физически все отлично. Поспеваем во всем. Патриотон хъӕзтытӕ сты Росмолодежи проект. Куыдзойты Расул у конкурсы уӕлахиздзау. Рамбылдта грант. Зӕгъы, сӕйраг хӕс у ӕрыгон фӕлтӕрмӕ патриотон хъомылад гуырын кӕнын. Сӕ физикон цӕттӕдзинадӕн дӕр ахӕм мадзӕлттӕ сты пайда. В принципе, как всегда на Северном Кавказе, молодежь достаточно крепкая, с одной стороны, но она совершенно не может взаимодействовать, у нее плохая слаженность и прочее. Поэтому а здесь соревнования построены как раз на командообразование, на слаженность и на все остальное. Уӕлахизӕн хъӕуы ӕнгом уӕвын, алы фӕлтӕрӕны кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Ам фӕсивӕд иугъуызон хъуамӕ сӕ корпусыл иумӕ схӕцой. Иу дзы сивазын йӕхи куы нӕ сфӕраза, уӕд иннӕтӕн дӕр сӕ бон не суыдзӕн. Уыцы иу рӕстӕг йӕ тыхтӕ кӕмӕн фӕвӕййынц, уымӕ фӕкӕсы, йӕ фарсмӕ чи ис, уый. Вижу этот грант не как единовременный какой-то одноразовый проект. Я собираюсь идти дальше. Я хочу, в конце концов, здоровую республику, здоровую молодежь не только республики, но и страны в принципе. Хуыздӕр командӕ схорзӕх кодтой кубоктӕй, майдантӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ спортивон хъӕзтытӕм фӕхонын архайджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.